Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 30 nyi, shinˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ co ha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16 maˬ. Nawˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve pa taw, awˬ meh oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a leh, yonˍ ve oˇ ve lehˬ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha la piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ tuˬ ve awˬ meh cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ k'aw lo kuˬ ve yaˇ gaˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ leh, awˬ meh tehˬ tehˬ ve awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Piˇliˇmonˍ tehꞈ meh taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ aˉ moˍ nyiˉ tehꞈ kaꞈ kuˬ ve, yaˇ nyiˉ tehꞈ kaꞈ kuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ ma peuˬ chawꞈ ve, laꞈ ma peuˬ aꞈ, g'uˇ nyiˉ hawˆ htiˇ aꞈ leh, laꞈ ma peuˬ hk'e te chawꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ nyiˉ tiˉ ca ve pa taw, yaˇ nyiˉ meh laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ. Awˬ meh jehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh kaiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ leh, chaw yaˇ htaꞈ kuˬ leh, to nuˇ to shaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh meh piˇ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ meh cawˬ la ve yoˬ ceˇ. Hpuiˇ g'aꞈ hpuiˇ tehꞈ meh ve, vaꞈ vaꞈ meh piˇ ve, mehˉ nyi aꞈ mehˉ nyi tehꞈ meh ve chi awˬ, G'uiˬsha meh ve maˇ heˆ, chaw yaˇ meh piˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve pa taw, chaw yaˇ kuˬ tuˬ ve awˬ meh htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ piˇ tcuh ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ meh meh ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw awˬ meh htaꞈ, hehˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ meh htaꞈ naˍ baꞈ teˇ nyiˇ shehˆ aꞈ cuˇ leh meh ve yoˬ. Chi pa taw awˬ meh k'oˆ laˇ k'o, yawˇ yehˬ k'a hk'aw naˍ baꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ ve kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve, hehˉ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te meh ve. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ k'o awˬ meh meh k'o, awˬ meh k'o yawˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ le. Yawˇshuˆ k'oˆ laˇ k'o, chi htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ ve hk'e le naˉ neˬ le. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ laˇ k'o, chi ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ meh teˇ meh le le yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˍnaˍsheˍ k'oˆ laˇ k'o, leuˇ baˬ ve, Eˇfraˍinˍ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ te laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ leuˇ tuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ve awˬ meh laiˉ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw meh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ tiˉ k'o awˬ meh meh ve chaw, awˬ meh hk'a caˆ maˇ cawˬ law. Tawˇ g'a tuˬ ceh meh ve Laˇ huˍ chi awˬ meh meh k'o, hpuiˇ nyi aꞈ paw k'o, ca hpuiˇ, na hpuiˇ, vaꞈ nyi aꞈ paw k'o, ca vaꞈ na vaꞈ, chi hk'e te meh k'ai ve, yawˇ paw ve awˬ nyi aꞈ mawˇ ve yuˬ ve maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui paw ve teˇ hpaˍ k'o, ca hkui, awˬ yanˇ nyi leh mvuhˇ shawˉ paw k'o, ca shawˉ na shawˉ, chi hk'e te meh ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o na sha tuˬ ve aꞈ, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ca dawˇ sha na dawˇ sha hk'e ve teˇ hpaˍ, awˬ bon shinˉ gaˇ leh ca bon shinˉ na bon shinˉ hk'e teˇ hpaˍ meh puiˉ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'a caˆ e cawˬ ve maˇ heˆ. Laˇ huˍ ve awˬ meh chi awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ meh k'oˆ laˇ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ chi chehˇ kuiˬ hpiˇ chehˇ law. Pawˇluꞈ meh ve, Peˍtruˆ meh ve, Yoˇhanˬ meh ve, Yaˍkoˆ meh ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve law. Maˍhtaˆ meh ve, Maˍriˆ meh ve, chaw chi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meh maˍ laˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ a ve law. Awˬ meh leh chaw leh chehˇ kuiˬ hpiˇ a ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ htaˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ meh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co tiˉ k'o, awˬ pa awˬ hk'aw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'eun hk'a biˇ la htaˇ hawˉ hk'aˆ la yaˇ miˇ laˇ tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ hpaˇ, hk'aˬ hk'e te shiˍ-oˬ maˇ shiˍ. Hawˉ hk'aˆ la yaˇ miˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ tehꞈ meh taˍ peuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 1 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ paw la keuˆ la htaˇ, awˬ meh g'aꞈ ca ve, Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o paw la k'o teˇ pawˆ tiˉ awˬ meh piˇ ve, teˇ hpaˍ k'o paw la k'o awˬ hk'aw leh, teˇ nyi shinˉ kaꞈ htehˇ piˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 100 pa piˇ htehˇ awˬ meh ciˉ meh laˆ k'oˆ ve cawˬ ve. Awˬ meh ciˉ meh laˆ k'oˆ ma, yawˇ hawˬ hk'e jaˇ k'oˆ ma, awˬ meh ciˉ meh laˆ k'oˆ ma. K'oˆ le, meh ve teˇ meh meh ve a maˇ cawˇ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ pa meh piˇ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ la awˬ geh cawˬ ve. Oˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw maˇ paw la sheˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ meh taˍ peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ ve kanˉ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te ve kanˉ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh a peuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ 4:12 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw naˬ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve, venˇbaˆ hk'awꞈ ponˬ laˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 46 leh 52 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍtiˆmehˇ meh ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, chaw deuˇ deuˇ shaˉ shaˉ te laˬ leh Yeˍsuˆ tehꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ law. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ law k'oˆ ve, shu Baˍtiˆmehˇ k'oˆ piˇ, Taiˉ chehˇ taˇ kuˬ k'oˆ ve maˇ na. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ law. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kuˬ ve pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Oˇ ve a shu le haˉ ca kuˬ-e k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le. Baˍtiˆmehˇ k'o, Ngaˬ mehˆ mawˬ la gaˇ ve yoˬ. Eˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ mawˬ la piˇ peuˬ. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve Baˍtiˆmehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3:16 yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ dawˇ ve, Ngaˬ hui nehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve piˇ laˇ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh haˉ tuˇ loˬ. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai loˬ k'o htaˇ, chaw chi tu la ve juˇ k'ai g'uiˇ toˆ pawˆ toˆ ve, shu anˇ jaˇ leh na ve, htoꞈ ma chi hk'e htoꞈ ma hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve lehˬ k'oˆ ve chaw, bon yehˬ hpeꞈ lo lawˬ caˇ chehˇ ve hkui sheh hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve pa taw, awˬ meh oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hkui sheh k'awꞈ-a ve lawˬ caˇ chehˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw nawˬ tu loˬ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ, yawˇ pawˆ tu la ve, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ hkui sheh awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a leh yonˍ ve oˇ ve lehˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha la piˇ peuˬ. Nuˇ mawˬ ve mehˆ laˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw chehˇ sha la-oˬ nyi, yaꞈ k'aw juˇ chehˇ-oˬ ve, nuˇ mehˆ hk'oˆ hk'a dehꞈ mawˬ-a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi htaꞈ peuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a paˍ a shu cawˬ le. Peˍtruˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14:14 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon haˉ lawˬ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5:14-15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ. Chaw naˬ oˇ ve k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ, k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tawˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ neˇ g'a k'oꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo neˇ ha tawˆ e loˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw lo ha na-e loˬ tehꞈ k'oˆ leh, kanˇ paˆ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ mawˬ. Ngaˬ teˇ k'o chi hk'e maˇ lawˬ jaw. Ha k'aˉ la tuˬ, ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, chaw naˬ chi htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, ponˬ laˇ-oˆ. Lawˬ hkawˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tawˇ piˇ ve kanˇ paˆ hpehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ te chehˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ gu na-e laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a lawˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha la tuˬ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh haˉ lawˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 16:24 awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh htoꞈ ma lawˬ gaˇ kaꞈ lawˬ. lawꞈ loˍ lawꞈ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ, caˇ loˍ caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve law. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Haˉ lawꞈ, nawˬ ve nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ lawˬ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Kawˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ 14 hkawꞈ, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ, awˬ meh hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ meh maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ meh maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ hk'e tawˆ daꞈ ve awˬ meh miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ, yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ haꞈ laˇ ve, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ k'o piˇ laˇ ve, chi hk'e taw taw uiˍ jaˇ ve awˬ meh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ taˇ bawˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1:21 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ uiˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ leh awˬ meh hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. A shu htaꞈ k'oˆ ve le? Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve htawˇ, suh taˍ ve hk'e yoˬ. Yawˇ te ve taˇ heꞈ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve shu maˇ haꞈ, shu maˇ dawˇ cawˇ, shu nyi bawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teꞈ a kaꞈ awˬ meh suh-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw maˇ cawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ suh-oˬ, awˬ shehˍ maˇ suh-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meh yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ chehˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ meh teˇ meh le le lehˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh lehˬ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ meh hk'aˬ hk'e k'ai le? Teꞈ chehˇ-aw laˇ? Awˬ shehˍ hpaˇ teꞈ a kaꞈ awˬ meh suh-oˬ laˇ? Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ meh chi k'awꞈ caˉ leh teꞈ chehˇ tuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ meh, ngaˬ hui ve awˬ meh hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ meh k'oˆ ve chi yonˍ g'a jaˇ ve, nyi hk'aˇ suh g'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ laiˉ ceuˬ yuˬ k'o, oˇ ngaˬ ve awˬ meh k'oˆ piˇ-a le, a shaꞈ Hpiˇliˇmonˍ loˍ cawˇ ve k'oˆ piˇ-a k'oˆ ca yuˬ e tcuh k'o, saiˍ hk'aw cawˬ ve mawˇ a shaꞈ Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ meh bvuhꞈ keu-a k'o mawˇ piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a ca piˇ ve, naˉ hpu g'a piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meh ngaˬ hui htaꞈ awˬ meh leh awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ-a ve pa taw shu piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le? Nawˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chi hkui haˆ kuˬ loˬ. Nawˬ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw chi hkui G'uiˬsha geh bon haˆ lawˬ loˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ le loˍ chehˇ ve laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ loˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve, maˇ heˆ k'o chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ laˇ, maˇ heˆ k'o chaw teˇ g'aˇ neˇ haiˬ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ laˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'oˍ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, mvuhˇ naw ma lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ chaweh te leh kuˬ-a veuˬ, yonˍ-a veuˬ, g'a va veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a na tuˬ ve cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ shiˉ uiˉ moꞈ k'oˍ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na-e tcuh laˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui kuˬ tuˬ, yonˍ tuˬ, g'aˇ va tuˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Zuhˇ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, zuhˇ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon g'a lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ lawˬ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, bon hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve, bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ taˍ leh awˬ nyi awˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ca yaw ve chaw hui hk'a peu-eˬ co ha g'a jehˇ kuiˬ cawˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ca maˇ yaw ve chaw co ha g'a jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ve teˇ kaˬ lo g'a gaˇ ve chaw ha lehˬ dawˇ sha ve jaˇ laˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ jehˇ kuiˬ awˬ ve, jehˇ kuiˬ awˬ ve hk'aw g'a tuˬ co cawˇ sheˍ mehˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˍ hoꞈ leh, naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuhˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai baˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ jawˇ lehˬ mehˆ g'uiˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Co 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 cehˇ kuiˬ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon co ha g'a cehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ ve chaw daꞈ chaw kehˬ g'uiˬ oˇ kaˬ chehˇ taˍ peuˬ yaˇ. Cehˇ kuiˬ oˇ ve laꞈ sheh maˇ te ve cehˇ kuiˬ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ. Cehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw g'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ co caˇ leh g'a te te sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˍ hoꞈ leh, naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuhˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai baˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ jawˇ lehˬ mehˆ g'uiˬ daꞈ ve maˇ cawˬ.